Gather round, let's mash it up. Come in front, let's mash it up. Jump around, let's mash it up. Move everything in the way I see. Gather round, let's mash it up. Come in front, let's mash it up. Jump around, let's mash it up. Move everything in the way. Usuarionan di 24 ora com nos ta awe riba un djabierna, dia cu scol a cera oficialmente, ta un dia cu e docentenan ta celebra y nan ta yama Spola Creek, cu ta e ambiente cu despues di un un aña duro di trabou a dicidi di tum'e como rust. Sa ki ta e ambiente cu e docentenan di scol di Aruba ta trece riba un dia manera awe. Nos sa cu despues di un aña duro di trabou, awe ta boso dia. Sigur cu si, despues di un aña di hopi cansancio, hopi trabou, awe nos ta celebra y pa nos lubida tur e trabounan cu nos a haci. By the way, con a bay e aña aki, aña escolar? El a bay bon, el a bay bon. Mi no por gaña, ya hopi trabou si, tabatin ya poco challenge na caminda cu nos a haya, pero el a bay bon. In het algemeen, si. I komo bo ta wak e spula krek e aña aki? E ta mas grandi ku normal? Bo sa e propagandanan mi ta ta wak ku ta hopi mas kompará ku e otro añanan i ya ambiente tambe ta ta super, tur kaminda tin hopi hende dus si, bon, great. Ambiente ta on, bo mester spula krek, bo mester disfruta aña eskolar, bo mester enjoy sanamente, you weet. By the way, kon e aña eskolar a move e aña aki? Ya, Ya, souiso druk manera semper. Mester semper bo ta purba pa ta miho ke otro esun ku ta kap kap i pasa. Anto ya, bon a kos un nobo ta bin pa nos mehora no. You weet, esei semper ta e kos. Awor un pregunta, dikon ta selebrá en grandi e dia aki? E dosentenan ta ègt tum'el komo un goso? Ya, bo mester pa release stress no ke ben e ta manera. Por fin Por fin. You weet. Mi ta kere bo mester hopi éxito. Enjoy boso fiesta pasobra esaki ta boso naida. Completo, bo sa caba la cende on. Well, nos ta pasando hopi dushi, un vakantie bon mereci, anto mi ta kere ta nos tur docente a spula kruid awe. Con con bo klas a bay e aña aki? El a bay bon? E ta el a bay hopi bon. Toevallig mi tin alumnonan cu ta bay gradua, dus pa mi ta hopi emocional cu mi no ta bay tin e mesmo alumnonan di aña di aña aki pa proximo aña. Anto pa mi ta hopi emocional. Mi tin ku bisa ku mi ta hopi kontento ku lokual nos a traha ku e muchanan. E muchanan a duna hopi den nan mes. Mayornan a duna hopi tremendo, nos a hasi un triangulo locual cu echt mester pa tur locual ta e ban bisa e proceso pa loke ta escolar, aña escolar, dus mi ta hopi contento. Hopi bon, interesante, hopi bon, logra hopi. E muchanan di school a comporta bon? Si, super bon, danki Dios. Cuanto porcentahe a bay over of a slaag e biaha aki? Mayoria, no sa ke porcentahe. Y awe bo dia di docente compara cu añanan anterior, con e ta? Compara cu añanan anterior. Es bo la krijt? Si. Hopi bon. Bon, esaki ta e ambiente cu nos ta hallando pa bosonan tur cu ta na cas, unda cu bo por ta den bon ambiente di Spula Kreek. Bon, y asina aki nos ta sigui cu e dushi ambiente, nos tin mas di esnan cu ta disfrutando di e tremendo dia di docente aki. Sí, mi ta kinan cu mi mama cu ta un docente. Ma yo de kek nada, dus mi ta haya mi tambe por disfruta di Spula Kreek awe. Abo ta un alumno aki disfrutando cu bo docentenan. Corecto. Conta ki ambiente, contami un tiki. Ambiente ta hopi bon. Mi ta recomenda tur hende y aki banda y asina disfruta cu nos hunto e ambiente amazing aki. Ta prome biaha bo ta bin e ambiente aki? No no, mi tin cinco aña caba ta bin, pero awe ta gewoon extraordinary. Danki, tur cos bon. Cu e nomber ta? Shiara, igualmente. Disfruta di e trip. Bo tambe. Pero. Bon y asina aki nos ta mirando e ambiente rond di nos dushi isla Aruba caminda e docentenan a celebra e tremendo dia di Spula Creek. Asina aki nos ta dispidi a traves di 24 ora dot com number un den entretenimento.